Ha! Hogiau, gadadewch i ni gael hyfen iâ. Ai. O, mae'n hollol wag. Iau, mae'n lori hyfen iâ. Rwy'n caru fy swydd, ond weithiau mae angen i mi orffwys ychydig. Gadewch i ni fynd. Mor braf cael egwyl. O ble mae'r sŵn hwn yn dod? Llawer o hyfen iâ. Ond ni allwn gael cymaint o hyfen iâ. Mae siwgr yn ddrwg i'w daneb. Ai. Ond gadewch i ni edrych, gadewch i ni fynd. Aha! Woohoo! Wow! Mae'n ormod. Mae'r sŵn hwn yn dod o fy lori. Helo? Pwy sydd yna? Helo, roedden ni jyst eisiau hyfen iâ. Helo, roedden ni jyst eisiau hyfen iâ. Hyfen ia? Hawdd. Ai! Hei, Dad, beth amdano ni? Rwy'n hollol anghofio byddwn yn gwneud hyfen iach iawn i chi. Yikes! Ffrwythau ar gyfer hyfen iach. Ai i! Ai.
Oh, yes! Nice. Aha. Wow! Double, mae mor bert. Nawr mae angen i ni aros iddo rewi. Ond mae hynny'n tri hir. Echebel, syniad. Tra'n bod yn aros. Gallwn wneud sydd rhewsi. Ia, blasus. Edrychwch beth sydd gen i. Yeah! Dyma chi. Sydd rhewsydd hollol iach. Ac nawr dewiswch eich lliwiau. Gwyrdd. Coch. Melon. Glass. Blasus. Woohoo! Blasus. Eme blasus. Hei, mae'r hufen yn barod. Cymerwch ef yn gyflym. Ai. Ai. Woohoo! Aha! Ond byddwch yn ofalus. Bwyta ef yn araf. Mae'n oer iawn. Wrth gwrs, dad. Mae mor flasus. O, fy anwyliaid. Stopiwch, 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 stopiwch. Gadewch i ni adeiladu trelar yn ein gardd gefn. Waw! Na. Mae hynny'n ddrud. Dabl. Dyna'n union beth sydd ei angen arna i. Ai. Dabl o becyn. Gadewch i ni agor. Beth yw hwn? Ew. Beth yw hwnna? Ew! Mae angen i ni eilanhau. Ai. Gwych. Popcorn. Gadewch i ni ddechrau adeiladu. Mae angen screwdriver arna i. Mae angen ffenestri arno ni. Ai. Nawr mae angen i ni dorri hwn. Ydych chi angen torri rhywbeth? Ai. Gallaf eich helpu. Wow! Fantastic. Mae'n rhaid i mi fynd. Gadewch i ni wneud y trelar yn las. Na.
Byddwn ni'n ei wneud yn binc. Pink, Glass. pink, Glass. pink, Glass. pink. Stopiwch. Gadewch i ni wneud y ddau, iawn? Ai. Glas i Ieuan a Finch i Maria. Oh, yes. Oh, yes. Yahoo! Gwych. Amser i drwsio'r drws. Perffaith. Mae hynny'n well. Ian, fiain. Mae angen i chi ddefnyddio glid ar gyfer hyn. Oh, yes. Amser am len. Oh, yes. Mae môr brydfer. Wow. Helpwch fi i adeiladu'r ffens honno. Iawn. Oh, yes. Aha. Ac hefyd, mae angen i ni adeiladu llwybr. Oh, yes. Wow. Mae rhywbeth ar goll. Mae gen i syniad. Edrychwch ar hyn, blant. Mae hyn mor cool. Rwyf eisiau cael y sleid hefyd. Wrth gwrs, dim problem. Rhowch funud i fi. Maria, mae'r sleid i chi yn barod. Tad, ti yw'r gorau. Nid dyna'r cyfan. Edrychwch beth nes i ar y to. Oh, yes. Double, gadewch i mi drio. Gadewch i ni lenwi'r pwll gyda'r peli. O na, mae'n fagl. Rwy'n sôn. Gadewch i ni fynd i mewn. Ti, gyda brwdfrydau. Does dim byd yma, mae'n wag. Yna gadewch i ni ei lenwi. Oh, yes. Gadewch i ni chwarae pwy fydd yn chwythu ei balwnau'n gyflymach. Ai, Dwi wedi gorffen. Edrych. Gad i mi dy helpu di. Croeso, chwaer. diolch, brawd. Plant, edrychwch beth dwi wedi dod â chi. Teganau mor bert. Gadewch i'r frwydr gofennydd ddechrau. Plant, peidiwch â chwino. Edrychwch beth sydd gen i chi. Double, mae mor cool. Gweld? Double lwedydwlw, mor brydfer.
Gallaf gael ychydig o orffwys. Helo. Sut mae pethau? Beth wyt ti'n edrych arno? Rydym yn agor bwyty. Dan y dŵr. Ble? Dan y dŵr. Sut gallai fod? Dan y dŵr? Ai, byddwch chi'n ein cleiant cyntaf. Gadewch i ni fynd. Person cyntaf? Iau, Ewch, ewch, ewch. Ydy hi'n ddiogel? Ai. Hwyl fawr fy ngwaith. helo. Ac heddiw yn y gegin hon, rwy'n mynd i goginio bwyd blasus i'n cleiant cyntaf. Helo, croeso i'n bwyty. Diolch. Esgusodwch fi, ble allai olchi fy nwylo? Diolch. Allai weld y fwydlen? Rwyf am roi cynnig ar bob un ohonynt. Rwy'n syni pa mor lan yw hi yma. Ian, mae ein cleiant wedi archebu'r fwydlen gyfan. Byddaf yn dechrau gyda'r saladau. Iawn. Sut mae'r salad yn dyblesio? Diolch, mae'n flasus. Allai gael spaghetti nawr. Mor flasus. Hoffwn hefyd roi cynnig ar eich pepperoni. Mae gennym y pepperoni gorau yn y pwll. Nawr mae gen i bitsa. Peidiwch ag anghofio ychwanegu caws. Iawn.
blasus iawn. Beth allwch chi ei gynnig i mi i'w yfed? Beth am goctel gyda ia? O, anghofiais fy ngogls. Mae hynny'n well. O, diolch. Mae hwn yn ganmoliaeth gen i. Dyma anrheg fach gan ein cogydd. Mwynhewch. Diolch. Ydyn nhw'n gnau? Maria, beth wyt ti'n feddwl? Ydy ein cwsmer yn hapus gyda'n bwyd a'n gwasanaeth? Rwy'n meddwl felly. Rwy'n diflasu. Cymerais fy ffôn gyda fi. Rwy'n yn y bwyty dania mania, ac mae'n agored 24 awr o dan y dŵr. Wyt ti'n diflasu? O fy niw, Ieian, mae ein cwsmer yn diflasu. Mae angen i ni wneud rhywbeth. Cyflym, cyflym. Ro iddor wy wedi ferwi hwn. Iwch, ewch, ewch. Wi? Beth ydyw? Mae'n amrwd. Mae hyn yn wirioneddol ddoniol. Ian, roedden ni wedi rhoi wy amrwd un cwsmer. Mae gen i syniad.
Pysgod ydi o. O, pysgodyn go iawn? Hai. Beth? O na, mae'n fyw. Diolch i Dduw, rwy'n wastad yn cario bwyd gyda fi. Mae'n ddrwg gennym ni. Rydyn ni'n mynd i roi cacen i chi fel anrheg. Ian, pa bod un allwn ni roi un cwsmer? Mae'r gacen hon ar gyfer gwesteion arbennig. Diolch. Ian, mae ein cwsmer eisiau diolch i chi. Iawn. Dyma chi. Diolch, Igan. Roedd eich seigiau yn flasus ac yn wreiddiol. Bill, os gwelwch yn dda. Beth? Pa mor ddrud? Mae'n fwyty o dan y dŵr.